Saya mewakili dari Juju Denatur. Ingat, Juju Denatur ya. Kemudian ini kontak WhatsApp-nya, telepon atau mungkin juga SMS. Kemudian juga mengenai detail produk dan juga info selengkapnya mengenai penyakit. Berikut video selengkapnya. Terima kasih. Saya tidak menjamin kesembuhan Anda ya. Jadi ini adalah paket untuk penyakit gonor atau kencing nanah dari Denatur Indonesia. Obatnya sudah ada izin resmi dari BPOM, Dinas Kesehatan, dan hal kapsulnya dari MUI ya. Kontak sudah ada di awal video ini. Jadi silakan Anda bisa catat, kemudian bisa hubungi kontak tersebut. Kemudian ini saya lakukan karena saya tidak mungkin melayani lebih dari satu pasien secara bersamaan, sehingga kontak saya bagi ke orang yang mengunggah konten video saya ya. Denatur sedia di Tokopedia, Bukalapak, Lazada, dan juga Shopee ya. Nama tokonya adalah Mas Agil. Bisa catat Mas Agil. Kemudian untuk mencegah penipuan, mohon kontak hanya di area video ini ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ini adalah proses pengkapsulan dari kapsul ke botol. Hitungannya langsung otomatis 50, kemudian ganti botol 50 sampai 50. Jadi kalau ada yang salah perhitungan, yaitu di bagian mesinnya, dan tidak kita sengaja.